Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los piav ib zaj me neej neeg. Zaj me neej neeg no nws yog kuv lub neej kiag tiag tiag nawb. Yog hais tias tsoom phooj ywg los yog tsoom tub ntxhais hluas, tsoom niam tsoom txiv los yog txhua leej txhua tus, nej xav paub kuv lub neej thaum me me los txog rau thaum loj thaum laus no ces los mloog kuv piav nawb. Kuv yuav muab piav thaum pib los txog kiag rau hnub no nawb. Kuv lub neej ces kuv niam kuv txiv yug kuv hu ua Ntxoov Tsab Ham no nawb. Kuv lub npe thaum kuv niam thiab kuv txiv yug kuv es kuv niam thiab kuv txiv tis, ces muab hu ua Maiv Tshau no na. Ces peb nyob rau lub zos Paj Qhav Loj, thaum lub sij hawm ntawd ces yus tseem me me, yus tseem me me, ces xyov yog ua cas peb nyob rau lub zos ntawd cov neeg pheej tuag tuag li. Cia li tuag ib tug tag tuag ib tug, tuag ib tug tag tuag ib tug. Mob zoj nyuam qhuav muaj ib tug pov tseg xwb twb rov qab tuag ib tug lawm. Ces sawv daws thiaj li tawg lub zos ntawd na, thiaj tawg lub zos Paj Qhav Loj ntawd. Paj Qhav Loj nyob rau Moos Khun mus rau Khej Nab Phas ntawd mus rau pab tim ub na. Ces uas lawv pheej hu hais tias Paj Qhav Nas Xias, Paj Qhav Nas Xias, Paj Qhav Loj, Paj Qhav Me ntawd na. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li hais tias yog li ntawd ces peb cov kwv tij khiav los mus rau tom lub zos Nas Taus, tom lub zos Qhas Kaub Kaus Xim tag lawm. Tshuav peb xwb ces peb thiab peb tus hlob Nkaj lawm xwb, ces peb thiaj li tau khiav ntawm lub zos ntawd los lub zos Paj Qhav Loj ntawd los nyob rau nram lub zos Moos Phav, lub zos Thab Lis na, Thab Lis Loj. Thaum ntawd ces yus yog me nyuam ntxhais uas txawj txawj de zaub npuas tsawm tsawv, yus txheej thaud no mas niag ua liaj ua teb thiab nyob npab nauj ces yus muaj li thaj tsam 6-7 xyoo, 7-8 xyoo xwb ces yus yeej ua hauj lwm li lawm ntag, yeej tsis dag li, yus yeej txawj pib sawv ua tshais li lawm na. Ces peb mam khiav ntawd los nyob rau lub zos Thab Lees los nram Moos Phav ntawd, ces thaum ntawd yus tseem me me, kuv niam thiab kuv txiv mas yug peb coob coob os. Kuv yog tus ntxhais hlob xwb na, peb cov nus muag ces peb cov nus ces muaj peb leeg, tab sis ib tug xiam lawm tshuav ob leeg na, ho peb cov ntxhais ces xya leej nkaus tab sis ib tug xiam lawm tshuav rau leej thiab. Ces muab hais los ces peb niam thiab txiv yug peb yog 10 leej nkaus na, tab sis xiam ob leeg lawm ces tshuav peb yim leej na. Ces no peb thiaj los nyob rau lub zos ntawd. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem yug tsis tau tag cov me nyuam thiab os. Thaum ntawd mas tseem muaj zoo nkaus li peb yog, tseem yog kuv tus nus hlob hu ua Lauj thiab tseem yog peb peb leeg ntxhais, los yog plaub leeg ntxhais xwb na. Ces peb thiaj li los nyob rau lub zos Moos Phav ntawd. Thaum ntawd kuv lub npe yeej tseem hu ua, kuv niam kuv txiv yeej tseem hu ua Maiv Tshau li ntawd xwb, kuv yeej tseem hu li ntawd na. Ces peb rov qab mus ua peb lub liaj rau tim lub liaj qab tsuas, ces peb mus ua lub liaj rau tid nyob nyob ces no ua cas hnub ntawd kuv niam txawm hais tias kom wb ob nus muag nyob, kom kuv thiab kuv tus me nus hu ua Tooj no nyob, ces wb thiaj nyob. Ces kuv tus me nus ntawd thaum ntawd nws tseem me me xwb os. Thaum ntawd mas nws tseem muaj hnub nyoog li thaj tsam zoo nkaus li 4 lub xyoos xwb na. Ces wb nyob ces hmo ntawd kuv niam los tsev lawm, kuv niam los tsev lawm ces kuv niam hais rau wb hais tias neb nyob ces neb muab ib tug qaib los tua noj. Wb ob nus muag nyob tim peb lub liaj qab tsuas ntawd mas tsis muaj leej twg, peb lub liaj yog lub kawg nkaus pem hauv liaj xwb. Ces ntawm lub hauv hav ntawd ces peb lub yog lub kawg nkaus ntag na, ces tsis muaj leej twg nyob txuas ntawd ntxiv pem li lawm. Tsaus ntuj zus ces yus yeej tsis tau luag thiab na. Thaum ntawd kab tias ntshe yus hnub nyoog yuav muaj li thaj tsam 10 xyoo tej ntawd ntag lauj, 10 xyoo mus rau 11 xyoo lawm na thaum ntawd na. Ces no ua cas hmo ntawd wb pw, ces kuv niam los lawm ces wb txawm tsis mus muab tus qaib me me uas kuv niam hais kom muab tus qaib caws caws pob ntawd tua, ces peb cov qaib mas coob coob ib liab vog xwb ob lub sij hawm thaum ntawd na. Ces wb txawm mus muab ib tug loj zog tua lawm no na, wb txawm mus muab ib tug loj zog tua lawm ces wb yeej tsis tau noj li hmo ntawd, wb nyuam qhuav noj cov kooj tis thiab nyuam qhuav noj cov taub hau xwb. Los rau tag kis los, tag kis ces kuv niam tseem tsis tau tuaj ces wb pw hmo ntawd txog kiag li thaj tsam 5 moos kaj ntug lawm lauj. Thaum ntawd yus yeej hnov lawm, yus yeej hnov lawm ces yus no yeej hnov pom kev nraum zoov, dab laug yeej quaj zom zaws, tej me noog quaj zom zaws lawm, tab sis mas yus tseem tsis tau sawv xwb no, yus yeej hnov lawm. Ces cas kuv txawm hnov zoo nkaus li ib lub npua ci ci, nws cia li tawg kiag ntawm yus lub qhov muag na, ua rau yus cia li pom kiag yus lub neej, kuv cia li pom kiag kuv lub neej na. Lub npua ntawd tawg kiag ces yus lub pob ntseg yeej tseem hnov ntsoov tiam sis mas yus lub qhov muag tsis xav rua na, yus xav xav pom no na. Ces kuv txawm pom kiag muaj ib qho chaw uas nws ntxhab tsawv los li no muaj ib lub zos Hmoob. Yus tsis paub xyov lub zos ntawd yog lub zos nyob qhov twg li ntag na, thaum ntawd yus tsis paub li, yus pom kiag ne, pom kiag ntawm yus qhov muag ntag. Ces wb yog ob tug niam txiv laus laus, wb hnav cov khaub ncaws Hmoob. Kuv tus txiv ntawd no mas nws haus yeeb thooj na, ces wb cog cog ib co luam yeeb ncig wb cov qab tsib taug thiab lub tsev txhim txhim zeb. Ces kuv txawm pom wb lub tsev thiab pom kuv tus txiv ntawd tag ces dhau kiag qhov ntawd los ces tsis pom qhov ntawd ces kuv mus pom kiag ib qho uas nws yog ib lub roob ntxhab tsawv es muaj ib thaj teb nyob rau ntawm ib qho chaw ntxhab tsawv, muaj ib co hav uas daj daj zom zaws ib yam li cov hav xyoob los yog cov hav paj huam tsav ntawd ntag lauj. Ces wb thaj teb ntawd muaj ib lub qab pob zeb loj loj, lub pob zeb loj loj nyob hauv nruab nrab teb na, ces wb txawm tuam ib co tsev rau ntawm lub pob zeb. Ces kuv pom wb ob niam txiv, pom wb sib cog lus ntawm thaj chaw thiab lub qab pob zeb ntawd. Kuv pom wb sib cog lus thiab sib hais tseg hais tias wb sib sib hlub, wb sib cog lus thiab wb los ntaus cim tseg rau wb cov tes, ho wb los sib tham sib cog lus thiab sib puag sib khawm ntawm lub qab pob zeb ntawd. Dhau qhov kuv pom ntawd tag ces kuv ho pom kiag ib qho uas nws yog ib lub kwj ha. No yog thawj thawj zaug ntawm kuv lub neej na. Kuv pom kiag ib qho uas nws yog ib lub kwj ha tiam sis muaj ib co tsawb liab. Lub kwj ha ntawd muaj ib tug dej, ces ua cas kuv ob txiv tub nyob sab tid, kuv nyob sab tim no, tiam sis thaum ntawd kuv hnov kuv ob txiv tub hais lus xwb kuv tsis pom lawm. Kuv tsis pom nkawd li lawm, pom tsis khav li lawm. Thaum ntawd yus pom tsis tseeb li lawm, yus paub tias nyob ntawd thiab hais lus ntawd tuaj tiam sis yus pom tsis tseeb lawm no na. Ces cas kuv ob tug txiv tub hu hu kuv hais tias yog kuv rov qab los tsis laib lawm ces kom kuv ua ib siab mus no. Ces kuv hnov kuv tus me ntxhais thiab kuv tus txiv hu hu kuv hais li ntawd. Ces no kuv nyuam qhuav kuv saib ces kuv cia li tsis muaj zog ces kuv mus tsis tau rov qab, kuv hla tsis tau tus dej ntawd li lawm na. Thaum ntawd ces kuv hla tsis tau tus dej ntawd li lawm ces kuv cia li los ntawm qhov uas ua ib qho kwj ha li no, kuv ob txiv tub nyob sab tid, kuv nyob sab tim no. Thaum ntawd mas nkawd hais txhua lo lus kuv yeej hnov tag nrho tiam sis kuv tsis pom nkawd tseeb lawm. Kuv tsuas paub tias nkawd nyob ntawm qhov ntawd no lawm xwb, kuv tsis pom nkawd khav lawm. Ces kuv cia li tsis muaj zog ces kuv hla tsis dhau ntawd rau tid li lauj. Ces kuv cia li rov qab los ntawd los rau tom no ces kuv los li peb ruam los yog plaub ruam tom ntej no ntxiv xwb ces kuv cia li hnov kiag lawm. Kuv hnov kiag lawm ces yus xav pom los yus yeej tsis pom li lawm na. Txawm koj tias kuv rov qab qi muag kiag kom kuv pom no los tsis pom li lawm lauj. Ces kuv thiaj li sawv los ces kuv xav hais tias, cas kuv ho pom ib lub neej zoo li no ne, cas kuv ho yog tus neeg no ne. Yog li ntawd kuv tus txiv no ho yog leej twg ne? Kuv xav rau nruab siab li ntawd xwb. Ces ib ntsis kuv niam tuaj txog ces wb ho muab tus qaib os loj zog los tua noj ces kuv niam cem wb thiab lauj. Ces kuv hais rau kuv niam tias, niam, koj txhob cem wb os, tag kis no es kuv pom kuv tus txiv thiab kuv pom kuv tus ntxhais. Kuv hais ntawd rau kuv niam. Kuv niam thaum ntawd kuv niam npau taws thiab ces kuv niam lawv los yeej yug yus coob coob thiab ces yeej tsis tshua los thev khe yus heev thiab ces kuv niam cia li hais tias, txhob txawj txawj dag na, tsam ib ntsis ces raug dab na, ib ntsis ces yog dab ua xwb na, hais ntawd rau kuv lauj. Ces thawj thawj zaug ntawd xwb kuv qhia kuv niam ces kuv niam twb cem kuv li ntawd lawm lauj. Ces kuv cia li ua twj ywm, thaum ntawd yus yog me nyuam yaus xwb ces kuv cia li ua twj ywm. Ua twj ywm ces los rau tom qab yeej pom tas li tiam sis ib lub hlis no ces yog lub hli xiab li thaj tsam 12 mus rau 15 tej ntawd ces yus pom ib zaug. Tej zaum ces nws yog ob lub hlis rau peb lub hlis yus mam pom ib zaug na. Ces yog thaum yus pom tuab tuab no ces yus tsis tau zoo nyob li ntag, ho yog yus pom sib sib no ces yus tau zoo nyob na. Ces kuv niam nkawd yeej tsis tshua quav ntsej yus li ntawd, yus pom los yus pom, yus hais los yus ho tsis muaj mob ces thaum ntawd ces nws tsis quav ntsej yus na. Ces pom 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 thaum uas kuv hnub nyoog twb muaj kiag li os 15 lub xyoo kiag lawm ntag lauj, 15 lub xyoo kiag lawm ces thaum ntawd twb muaj muaj hluas nraug tuaj tham yus lawm tiam sis mas peb nyob npab nauj xwb ces lawv tuaj xauj ntawm qhov tsev xwb, tsis zoo li txheej niam no tuaj tham hauv tsev na. Ces no kuv niam thiaj li pheej cia wb mus ua liaj ua teb zov xa nas tas li nkaus xwb. Ces yus los ruam ruam tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, yus kawm ntawv nyuag dog dig xwb yus tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li lub siab xav ces yus zov xa nas tim liaj tim teb, kuv niam lawv yug me nyuam coob coob thiab ces coob coob tseem quaj zig qees xwb ces yus zov xa nas xwb. Ces thaum ntawd ces pom pom tuab tuab lawm lauj, pom pom tuab tuab lawm ces kuv hais rau kuv niam hais tias, niam, kuv yeej pom tas li kuv lub neej xwb, kuv nco nco kuv tus txiv. Hais li ntawd rau kuv niam lawv los hais los yus tsis mob es kom theem qhab os, nws yuav nrhiav neeb nrhiav tshuaj ces tsis nrhiav li thiab. Ces nyob nyob muaj ib hmo ces muaj hauv peb zos hauv muaj ib tug tub hu ua Ntxawg Kwm no, nws yog Hmoob Kwm. Nws mas yeej yog ib tug tiav hluas nraug, thaum ntawd yus yog me nyuam hluas nkauj, nws yog me nyuam hluas nraug, yeej tiav hluas nkauj hluas nraug lawm. Tiam sis mas nws mas nws tsis tham yus li, nws thiab yus mas niaj hnub pauv zog teb ua ib yam tej nyuag phooj ywg xwb, yeej tsis sib tham li no. Ces nws yeej yog ib tug neeg siab zoo tiam sis yeej tsis sib tham li no ces hmo ntawd ces thaum ntawd ces lawv daim nam Nuj Nplhaib nyuam qhuav tawm na, nyuam qhuav tawm ces nws thiaj hais rau kuv hais tias ib chim ces tshaum ib chim peb mus saib nam Nuj Nplhaib no ces ib chim kuv hais kuv niam ces mus ntawm peb zos ntawd rau nram lub zos Huab Leb mas nws yeej mus ib nyuag qhov deb tsawv ntshe yuav mus li thaj tsam uas 20 nas this tej ntawd thiab. Ces thaum ntawd no mas tsis muaj fais fab li tam sim no ces tseem yog tiv cav xwb no na. Ces kuv hais kuv niam ces kuv niam tsis kam, kuv niam tias tsis mus, pheej yuav nrog lawv mus dab tsi, tsaus ntuj tsis pub mus lauj, hais ntawd ces tsis mus no ces lawv thiaj mus lawm. Lawv thiaj mus lawm ces peb pw hmo ntawd ces kuv tsis paub li thiab tiam sis mas no tag kis sawv ntxov ces nws tuaj txog sawv ntxov kiag xwb ces nws tuaj na. Ces nws tuaj ces nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv niam peb sawv daws nyob ua paj ntaub, peb lub tsev no mas yog lub tsev lawj ces peb nyob hauv ntawm cov ncej qab lawj ntawd sawv ntxov kiag ntawd xwb. Thaum ntawd ces txom txom nyem ces kuv niam mas kuv niam txawj xaws paj ntaub ces yus ua hauj lwm ces lawv pheej tso ib co paj ntaub rau kuv niam ua. Ces sawv ntxov tsees ces kuv niam yeej xaws paj ntaub lawm no ces nws tuaj txog ces wb los nrog kuv niam zaum hauv no thiab ces nws thiaj li hais tias, Tshau niam, ua cas nag hmo es peb mus saib nam Nuj Nplhaib los es kuv los tham tshau na has. Cas kuv los txog na has, kuv los txog ntawm nej tau ntaiv ntawd kuv ntsia zoo nkaus muaj ib tug txiv neej nrog tshau thiab nkawd sib tham tos. Kuv ntsia kiag khav khav cas tsis pom lawm. Ua cas kuv nce kiag los txog saum no kuv kab teeb xauj na, tshau tsis yog li os, yog tib tug lwj lwj es tib tug lwj lwj kas. Kuv ntshai dhau li lawm kuv tsis pom kev li lawm kuv thiaj li rov loo nqis kiag mus xauj kiag ob tug hauv cas tsis pom ob tug hauv lawm kuv tig loo rov qab los kab kiag teeb xauj cas rov qab yog tshau pw hauv no thiab no tiag. Txawv kawg li os, yeej tsis dag li lauj no ces no nws hais li ntawd lauj rau kuv niam lauj ces no thaum ntawd los kuv niam yeej ntseeg tsawv thiab rau qhov yus yeej hais qhia puag thaum yus me me los rau nws ces kuv niam yeej ntseeg thiab tab sis mas tsis tau ua neeb li thiab. Tsis tau ua neeb li thiab ces peb txawm muaj ib thaj teb nyob ntawm lub zos ntawd rau sab tod yog tom qhov zam ntaj thaj teb tod mas muaj cov tsawb liab na ces no kuv pais tod ces zoo nkaus nws txawb ib zaug kuv thiab ces kuv ntu ntawd ces yus pom tas li li ntag na, ib hlis yus pom ib zaug ib hlis yus pom ib zaug li ntag na, yus yeej pom tas li thiab yus kho kho siab, yus yeej nco nco yus tus txiv thiab yus lub neej ntawd li ntag ces no kuv thiaj li rov qab los tom teb los zoo nkaus li pheej sov zoo nkaus pheej hnov tau tias ib tug leej twg pheej nrog rawv yus los yog lawv rawv yus qab. Ces los tau ntshe ob hnub los peb hnub ces kuv pog lawv mas lawv nyob tom lub zos Moos Phav lub zos Nplog tom no pem lub zos Nas Qhas no, peb tus yawg lawv txawm los ces txawm muaj ib tug phauj hu ua phauj Ntxawm no nyob pem thiab. Kuv thiaj tuaj mus nrog nkawd ua teb. Kuv tuaj mus nrog nkawd ua teb ces hnub ntawd kuv txawm los ib leeg rau qhov tias ntawm lub zos Phu Lua ntawd tuaj mus rau tom lub zos Moos Phav no mas thaum ntawd mas nws tseem yog cov hav uas pum khab xwb, nws tsis tau muaj paj dawb tsis tau muaj ntoo li tam sim no no, nws tseem do do xwb nyob tim no ntsia ntsoov tid xwb, tsuas yog tias tej roob pum khab xwb no na. Ces kuv ib leeg tuaj xwb ces cas thaum kuv rov qab los kuv los txog ntua ntawm dhau plaws lub zos Nplog los rau tim lub zos es yuav mus rau tom Phu Lua ntawm lub roob nruab nrab ntawd, lawv Nplog ua cov tsev luv rau sab pem qaum kev ces ua cas kuv los txog ntawd na has zoo nkaus kuv hnov tau tias muaj ib tug leej twg pheej lawv kuv qab. Yus hnov tau tias nws, yus yeej paub tau tias muaj ib tug neeg nrog yus tiam sis mas yus ntsia tsis pom, tab sis mas yus hnov rhiab rhiab yus sab qhov muag sab laug ntawm no. Ces yus hnov ces pheej rhiab rhiab yus sab qhov muag sab laug ntawm no ces kuv thiaj li, cas kuv los txog ntua tom ntej kuv xav zoj tias cas pheej xob xob plaub hau ne, kuv xav zoj li ntawd. Ces txawb kiag lub pob av poob nthav ntawm kuv xub ntiag. Txawb kiag lub pob av poob nthav ntawm kuv xub ntiag ces kuv tig mus saib tag nrho tom tej ces yeej tsis muaj ib tug leej twg li. Du lug xwb ces kuv los txog tsev kuv thiaj li hais rau kuv niam tias niam, kuv los dab tsi txawb kuv, txawb qhov twg na? Kuv tias ab kuv los txog tim roob no txawb kuv. Kuv niam tias ntshe koj daws pob zeb huab. Kuv tias tsis yog, txawb kiag tiag tiag os, twb tsis yog txawb tom qab tuaj thiab tseem yog txawb tom ntej tuaj thiab lauj. Kuv hais ntawd rau kuv niam. Kuv niam nkawd thiaj li nyuaj siab zog lawm rau qhov tias tus ntxawg ntawd tuaj hais li ntawd thiab ces yeej nyuaj siab zog lawm os. Thaum ntawd ces ntu ntawd ces yus nco nco yus tus txiv ntawd thiab yus ces yeej pom tas li yeej tsis tau nyob li na. Ces kuv niam nkawd thiaj li los tsawv neeb. Los tsawv neeb ces tsawv laib peb tus dab laug Fev Ntaj. Tsawv laib peb tus dab laug Fev Ntaj ces thiaj li tuaj ua ib thaj neeb saib ces nws tias tus me nyuam no tej zaum ntshe nws lub cev laus ntawd tshuav ib qho puav pheej na. Tus me nyuam no mas nws zoo nkaus li pheej muaj ib tug neeg nrhiav nws, zoo nkaus li pheej tseem tshuav ib qho puav pheej uas daws tsis tag teeb meem hais ntawd na. Ces no tej zaum uas tsis yog tam sim no, nws yog lub khauj khaum thaum ub na, hais li ntawd ces es neb yuav tsum nrhiav neeb, yog tsis tag li ntawd los yog tias zoo dua mas neb yuav tsum muab daws dua npe na. Tam sim no nws nrhiav lawm, nws nrhiav nrhiav heev, nws yuav nrhiav kom laib li os no. Kuv niam nkawd thiaj li hais tias yog li ntawd koj saib ne, nws nyob saum yaj los nyob nruab yeeb? Ces peb tus dab laug ntawd tias nws yeej nyob saum yaj no lawm tiam sis mas tej zaum ntshe tshuav ib qho puav pheej nyob nruab yeeb, rau qhov tias no nws tseem muaj ib qho teeb meem uas ib qho puav pheej uas tau muaj ib qho sib daig tseg lawm hais li ntawd na. Ces kuv niam nkawd thiaj li txhawj txhawj thiab nyuaj nyuaj siab lauj, txhawj txhawj thiab nyuaj nyuaj siab ces thiaj li los muab kuv hloov dua lub npe hu ua Sua no na. thiaj muab kuv hloov lub npe tshau ntawd los hu ua Suab no. Muab hloov lub npe ntawd thiab ntaus ib lub xauv ib ntswg tooj ib ntswg hlau, thiab thiaj ua ib thaj neeb los quas tag ces kuv thiaj tau zoo nyob lawm. Kuv tau zoo nyob tau peb xyoos na, tau zoo nyob tau peb xyoos kuv mam los yuav kuv tus txiv. Kuv yeej coj kiag lub xauv ntawd los ua nkauj nyab tshiab ntau, ces kuv tus txiv ces kuv yeej tsis tau tham li. Kuv yeej tsis tau tham li ces nyob nyob ces kuv mas kuv yeej xav xav hluas nraug thiab. Kuv yeej tsis tau tham li ces cas nyob nyob ces hnub ntawd thaum ntawd no mas kuv mus ua niam tais ntsuab ces lawv ho kaw kaw ob peb nyuag zaj kwv txhiaj ces lawv ho hais tias lawv nyiam. Ces hnub ntawd ces tus Ntxoov Tswb Xyooj nkawd nyob rau tom Mees Khu Nuas lub zos Nas Lws tod, nkawd hais tias nkawd tus muam los tim ub los ces nws xav kaw kuv li tsib rau zaj kwv txhiaj sim no ces kuv thiaj li nrog tus niam Ntxoov Vaj nkawd tuaj. Kuv nrog nkawd tuaj ces thaum ntawd mas yus txom txom nyem xwb, kuv nrog nkawd tuaj ces no tuaj txog tod ces nkawd tus muam tseem mus tom Xa Vam thiab ces lawv tseem ua ib qho plig thiab yuav yog ib hnub mam rov los. Ces kuv xav tias yog li ntawd kuv yuav rov mus tsev tab sis kuv ho tsis tau luag lawm. Ces kuv tus niam hluas mas nws kawm ntawv rau tom Xeev ces kuv tias yog li ntawd lauj no ces koj mus kawm ntawv hnub no yog vas xuv lawm ces koj mus kawm ntawv, koj kawm ntawv tso ib tav su xwb es koj los, koj los es no koj ua kuv luag es wb yuav mus tsev no. Ces nws mus kawm ntawv ces cia kuv nyob no ces muaj ib tug ho tuaj nyob rau ntawm niag Tooj Txhim Xyooj lawv, tiam sis mas xyov tus tub ntawd nws tuaj nram thoob Nas Mis tuaj los yog tuaj qhov twg tuaj no ces nws ho pom kuv ces nws los coj kuv mus pov pob. Kuv tsis kam nrog nws mus ces nws ho hais tias yog koj tsis mus ces kuv nrog koj tham ntawm no no ces kuv ho xav tias tsam wb ob leeg nyob ces tsam lawv xav ntau yam thiab ces mus los mus ces kuv thiaj nrog nws mus ces nws coj kuv mus txog ces kuv thiaj li mus pov pob tod ces kuv tus txiv lawv thiaj li tuaj pov pob thiab ces lawv thiaj tuaj pom kuv. Pom ib pliag li 20 los yog 30 nas this ntawd xwb ces los pov ob peb pob no lawv hais rau kuv tias seb kuv puas nyiam thiab kuv puas kam yuav nws. Thaum ntawd mas tuaj coob coob yog xya yim leej nkaus. Ces kuv thiaj li hais tias kuv yeej nyiam thiab yeej kam kawg tiam sis yog muaj siab tiag los tuaj txog kuv niam kuv txiv txog vaj txog tsev mam li tham thiab mam li yuav no ces lawv thiaj li hais tias yog li ntawd ces koj mus ua ntej ob hmos peb mam lawv qab tuaj no ces kuv kuj xav tias lawv lam dag thiab xwb. Tej zaum ntshe yus yeej yog yus tus thiab ces no hnub ntawd kuv tus niam hluas kawm ntawv los ces wb thiaj mus lawm. Wb mus lawm ces tau ob hmos li lawv hais xwb ces lawv thiaj tuaj txog ces cov kwv tij kuj yog tuaj xya rau leej nrog kuv tus txiv ces kuj yog xya leej. Sawv daws kuj tuaj txog, peb tseem nyob lub zos nraud mas txoj kev phem phem xwb, tsheb tuaj twb tsis laib na. Tseem yog cov tsheb uas 131 thiab cov tsheb uas loj loj ntawd thiab. Tuaj laib ces yog cov tsheb uas tam sim no lawv hais tsheb maum npua ntawd xwb, cov tsheb thaim ntawd xwb thiaj tuaj laib xwb na. Ces kuv tus txiv thiaj tuaj, tuaj ces zoo nkaus lawv los kuj hais yam lub siab dawb paug hais tias tej zaum yuav los yuav hlub yus thiab. Kuv thiaj xav lawm hais tias lub neej los txom nyem tsis muaj niam muaj txiv es yuav muaj muaj nyiaj li luag tej ces yus lub neej ua liaj ua teb xwb ces kav liam, tsam yus ho mus yuav tej tug uas nws ib leeg tuaj yuav yus xwb, tsam mus nws ho tsis hlub es cia yuav tej tug uas muaj kwv muaj tij tuaj es no yus mus lawm los thiaj muaj tus los hais yus niam yus txiv es thiaj li yog ib qho zoo. Es yus lub neej ces yus twb txom nyem ces tsis xav kom txom nyem ntxiv lawm ces kuv thiaj xav li ntawd ces kuv thiaj txiav txim siab yuav kuv tus txiv. Kuv thiaj nrog kuv tus txiv los. Kuv thiaj nrog kuv tus txiv los, kuv thiaj los yuav kuv tus txiv. Ces thaum ntawd mas kuv tseem yuag yuag muaj li thaj tsam 40 lus xwb na. Ho kuv tus txiv los nws yeej yog ib tug yuag yuag ib yam thiab xwb, yus tseem yog me nyuam tub me nyuam ntxhais tsis tau tiav niam tiav txiv thiab ces yus yeej ua li luag tej hais os, yeej tsis tau tsheej neeg li thaum ntawd na. Ces kuv thiaj txiav txim siab los yuav kuv tus txiv no. Los nyob tau, kuv suav ntsoov uas yus los pib ua yus lub neej ces thaum ntawd yus tseem hluas hluas yus tsis txawj khwv thiab. Ces yus yeej yog txom nyem tshaj plaws na. Yus yeej ev nplooj tsawb muag, mus rho tej ntsuag xyoob qeeg los muag, nrog tej me nyuam yaus mus khawb tej tshuaj puag nram tej ntug liaj tej puam khab coj los muag. Ces yus yeej khwv ib hnub los noj ib hnub xwb. Yeej tsis muaj ib qho hais tias yus yuav mus yuav tau zoo ib yam li luag tej, yus lub neej yeej txom txom nyem li ntawd xwb. Yus mus khaws lawv cov av ci, cov uas Nplog tias dis cij, cov kauj kauj tsev ntawd. Yus mus khaws cov ntawd es yus khaws 9 hnub thiab 10 hnub, es yus nyuam qhuav tau es ob xees nyiaj xwb. Yus ob niam txiv lawm khaws lawm, es yus khaws tau 9 hnub 10 hnub es yus nyuam qhuav tau ob xees nyiaj xwb. Ces yus yeej txom txom nyem yeej tsis muaj nyiaj los nto txog 5 xees nyob hauv yus lub neej li ntag. Yus lub neej ces yeej muaj tsis nto li ntag ces ua zog li ntawd los rau tom qab ces yus mus ua hmab ua suav zog, ua txhij ua txhua, los rau thaum yus laus zog wb twb muaj ob tug me nyuam, ces yus mam li maj mam mus khwv laib nyiaj, ces yus mam laib nyiaj los nto 5 xees nyiaj, nto 1 lab nyiaj, ces mam tsim lub neej li ntawd los txog rau hnub no. Es hnub no es yus lub neej twb tsis tau zoo, nyuam qhuav txhais tau hais tias ib nyuag ciaj zog me me xwb ntag na. Zoo li tsob tsawb os nyuam qhuav txhais tau hais tias ciaj sia rau ntawm thaj chaw no no xwb. Yus twb tseem tsis tau muaj nyiaj los yog yus twb tsis zoo li luag tej. Es kuv lub neej mas yeej txom txom nyem ib sim neej ib txwm, yus yeej tsis muaj leej twg pab yus, los yog yus yeej tsis muaj, yus niam yus txiv yeej tsis muaj nyiaj li luag tej, ces yeej tsis muaj qhov yus yuav muaj muaj li na. Ces yus yeej txom nyem li no, yeej nyob li no, ua liaj ua teb li no, yeej khwv li no, khwv ib phav los ua 100, khwv ib phav los ua 10 phav li ntawd nkaus li xwb. Ces yeej txom txom nyem los laus li no thiab. Los rau thaum es kuv los nrog kuv tus txiv nyob ces ntev ntev ntawd ces kuv lub xauv lov lawm. Xauv lov lawm ces kuv lub xauv poob lawm ces kuv rov qab pom pom kuv tus txiv dua. Kuv rov qab pom pom dua, tiam sis mas kuv tus txiv uas kuv yuav no mas nws yeej paub yus lub neej hais tias yeej muaj li ntawd lawm. Thaum yus los ces yus yeej coj ib lub xauv li ntawd ces nws noog ces yus yeej hais tias twb yog ua li ntawd no ces nws yeej paub thiab yus niam yus txiv los yeej qhia tib si ces nws yeej paub. Thiab nws yeej paub lawm tias muab yus hloov li ntawd yus thiaj tau zoo nyob, nws yeej paub lawm. Yam nws yeej noog ces yeej qhia nws yeej paub lawm ces kuv thiaj li los nrog nws nyob. Ces thaum ntawd ces zoo nkaus li ho es no ib nyuag es tau zoo nyob zog, tab sis mas lub xauv lov lawm ces rov qab pom pom thiab, rov qab pom pom, tsis pom ntau thiab, pom ob zaug peb zaug thiab xwb. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, ab yawg, kuv ntshai tsam kuv nrog koj nyob li no, tiam sis kuv ntshai tsam muaj ib hnub es kuv tus me txiv los nrhiav tau kuv es ntshe tsam kuv nco nco nws xwb no rau nws. Ces nws kuj hais tias nyaj yuav tsis muaj thiab, nws kuj hais li ntawd thiab xwb. Ces thaum kuv yug kuv tus me tub los muaj 4 lub xyoos, kuv tus txiv mam los nrhiav tau kuv. Kuv tus txiv mam los nrhiav tau kuv ces thaum ntawd kuv tus txiv twb los laus lawm, thaum ntawd kuv hnub nyoog muaj 27 xyoo, ho kuv tus txiv muaj 28 xyoo, ho kuv tus txiv hnub nyoog muaj yog 76, 77 xyoo. Ces mam los nrhiav tau kuv, mam li los quaj quaj li os piav piav yav tag los ntawd. Ces kuv thiaj mam mus saib, ces kuv mus saib ces lawv mam hais rau kuv hais tias qhov uas koj pom es ib lub hav tsawb es muaj ib tug dej me tsawv es koj hla tsis dhau lawm es koj mus tsis tau es koj tus txiv nkawd hu koj es koj tsis pom nkawd lawm es koj hnov nkawd hais lus xwb ces thaum ntawd yog thaum es koj yuav tuag lawm, koj yuav tu siav lawm na. Thaum ntawd koj twb yuav tu siav lawm. Koj pom mas zoo li lub hav tsawb thiab zoo li tus dej kem nruab nrab, tab sis thaum ntawd koj txoj sia tsis nyob lawm ces koj txoj sia tsis ntev thiab nrog tsis tau nkawd nyob lawm ces kub kub koj ib ce ces no koj hais tsis laib lus rau nkawd lawm ces koj hnov nkawd hais lawm xwb. Es thaum nkawd tias koj los tsis laib es koj ua ib siab mus no ces yog thaum es koj txoj sia twb tu lawm na. Es yog thaum koj tuag lawm no ces lawv mam hais li ntawd rau kuv ces kuv mam li los xav txog ces kuv thiaj quaj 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 rau kuv lub neej heev. Hais tias lawv mam hais tias thaum koj lub neej tom koj tsev nws yeej muaj li ntawd tiag. Thaum koj kev cog lus ntawm neb ob niam txiv cog lus ntawd nws yeej muaj tiag na. Nws yeej muaj tiag tab sis thaum neb cog lus no mas yog neb cog lus los hais cov lus tseg ntawd es tos neb cov cim ntawd nws tsis nyob ntawm qhov chaw neb ntaus es nws txav rau nram hav los thaum ntawd no ces koj tus txiv tom koj ib sab plhu, ho koj tom koj tus txiv ib sab mis na, es nws thiaj li txav li ntawd lawm. Koj li thiaj txav rau nram sab caj npab, ho koj tus txiv li thiaj txav ntawm sab plab hlaub. Es yog neb ua li ntawd no ces kuv mam li los xav txog tag nrho ib puas yam tsav ces kuv thiaj tu tu siab rau kuv lub neej. Kuv thiaj li tu tu siab rau kuv txoj hmoo. Lawv tseem hais tseg tias tag tiam no ces koj txawm tuag mus los koj nrhiav tsis laib koj tus txiv lawm, koj tus txiv tuag mus los nrhiav tsis laib koj lawm. Ho thaum lub sij hawm ntawd no ces neb twb los ua ke, koj twb tuag mus tau peb lub xyoos lawm, ces koj tus txiv los txog neb twb los ua ke. Tiam sis koj yug los rau ib leej niam ruam ruam es tu tsis tau koj, es koj rov qab tuag dua mus ib zaug ntxiv. Kuv tuag dua ib zaug ntxiv no na, lawv hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tuag mus ces kuv mus nyob txom txom nyem rau saud ces kuv yeej tsis muaj chaw nyob li ces kuv lam nyob ces kuv tus txiv los lawm ho kuv tuag rov qab mus ces kuv cia li mus nyob pem kev tos no na, lawv hais na. Kuv mus nyob nyob pem kev tos ces tsis pom kuv tus txiv rov qab lawv kuv qab los lawm ces kuv thiaj mus txog saum ub. Ces kuv tseem mus tuag tshaib ib zaug puag pem ub no na, lawv hais na. Lawv saib lawv hais rau kuv li ntawd na, kuv ntseeg tias yeej yuav tsum yog li lawv hais lawm. Lawv hais tias kuv mus txog pem ces kuv tus txiv tsis los ces kuv mus nyob pem tos kuv tus txiv ces kuv yug los rau tus leej niam ruam ruam ntawd ces kuv cia li rov qab tuag mus ces tsis ua dab ua qhua tsis nthim su rau kuv. Ces kuv cia li mus nyob txom txom nyem rau pem kev ces kuv tseem mus tuag tshaib ib zaug pem kev pem, mus yoo tshaib pem ces kuv mam li rov qab mus saum ub no na, ces kuv mam mus txog saum ub. Ces kuv mus txog saum ub ces kuv mam mus nyob nyob saum ub ces kuv niam kuv txiv tam sim no yug kuv no nkawd tsis muaj me nyuam ces nkawd thiaj nqa daim nyias tuaj txog. Ces nqa daim nyias tuaj txog ces no mam li hais tias nkawd yuav tuaj yuav me nyuam. Nkawd tsis muaj me nyuam nkawd yuav tuaj tos ib tug me nyuam. Ces Yawm Saub mam hais tias yog li ntawd no ces kuv nrog kuv niam kuv txiv no mus thiaj hlub kuv. Kuv mam li nrog kuv niam kuv txiv no rov qab los no na. Ces kuv los txog ces kuv los ces kuv hais tias, ab, kuv nrhiav tsis laib kuv tus txiv lawm ces kav liam es lub neej no ces kuv tsis yuav me nyuam lawm. Es kuv coj plaub tug me nyuam thiab kuv coj koj mus ua kuv tus txiv, kuv hais li ntawd no na. Ces kuv mam los coj kuv tus txiv no na, lawv saib hais li ntawd rau kuv ces kuv mam li los ua lub neej rau ntiaj teb no es kuv xav xaib hluas nraug tab sis nws yog kuv tus txiv es pom kuv xwb es kuv thiaj yuav no na. Ces kuv mam los yuav kuv tus txiv no no ces kuv muab xav los kuv lub neej ces yog ib lub neej tu siab thiab. Kuv tu siab rau qhov tias kuv los rau ib leej niam mus ruam ruam es kuv nrhiav tsis laib kuv tus txiv lawm es kuv rov qab tuag mus es no kuv mus es kuv tsis muaj su es kuv tseem mus tuag tshaib thiab no ces kuv tseem mus yoo tshaib na, kuv tseem mus yoo tshaib uas no tsis muaj chaw mus es mus tos tos es tsis muaj chaw mus es mam li rov qab mus rau saud thiab no ces kuv mam xav li ntawd ces no kuv mam li rov qab ua li ntawd ces kuv mam los dua hais ntawd na ces kuv thiaj li tu siab rau kuv lub neej no hais tias cas kuv txoj hmoo yuav phem yuav luag es thawj tiam es kuv twb tsis muaj ib tug tub li. Lawv saib ces lawv hais tias thawj thawj tiam ntawd ces tos kuv ho nco qab kuv lub neej li ntawd los kuv tsis muaj ib tug tub. Es thaum ntawd ces kuv ob tug ntxhais ces ib tug tsis tshua hlub heev ces ib tug hlub, ces lawv tsis muab kuv lub qe ntawd lov, lawv cia li muab kuv lub qe ntawd tsoo tsuag tsuag xwb ces lawv tsis muab kuv lub qe lov. Ces kuv tsis muaj tub ces tsis muaj leej twg los tshawb xyuas li no, lawv hais ntawd. Ces kuv yeej tu siab rau kuv lub neej ntawd hais tias kuv piav no rau nej ces kuv yeej yuav quaj li hos. Yog no kuv txawm tam sim no kiag los kuv piav ces kuv kua muag yeej yuav los li. Kuv tu siab rau kuv lub neej ntawd hais tias cas thawj tiam kuv twb tsis muaj tub, es kuv twb ua ib lub neej zoo li ntawd xwb. Es cas los rau tiam thib ob los kuv tseem los tsis muaj niam muaj txiv zoo li luag tej, kuv tseem rov qab mus yoo tshaib ib zaug li ntawd thiab. Es los rau tiam thib peb no es kuv mam li los muaj niam muaj txiv, thiab kuv mam los muaj kuv tus txiv uas hlub hlub kuv. Es kuv twb muaj ib lub neej zoo zoo li no, es kuv tus txiv twb hlub hlub kuv lawm, txawm lub neej txom txom nyem los nws twb muaj lub siab dawb paug hlub kuv lawm. Los cas tam sim no es kuv tseem rov qab los nco qab tau kuv tus txiv thiab los nrhiav tau kuv tus txiv li no. Es tseem ua ib txoj kev nyuaj siab rau kuv xav thiab tseem ua ib qho rau kuv hlub rau nruab siab. No ces kuv mus saib no mas tos kuv ho ntseeg lawv es kuv ho quaj quaj na. Kuv saib ib tug hais li ntawd, kuv saib ob tug los hais li ntawd, kuv saib peb tug los hais li ntawd. Kuv yeej tsis tau qhia lawv li os, kuv cia li hais tias kom lawv pab saib kuv no ces lawv saib ces lawv cia li piav. Ob tug ces nws yog Hmoob, ho ib tug ces nws yog tus yawm txiv Nplog. Ces nws cia li piav kiag li ntawd, piav tag tag kuv lub neej li ntawd los rau kuv, ces nws cia li hais kiag rau kuv hais tias, lub sij hawm thaum koj nco qab tau koj tus txiv no, koj twb tsis tau coj khaub ncaws ne, no rau kuv. Ces yeej yog li nws hais ntawd rau kuv na. Kuv ntseeg rau qhov nws hais tias, thaum lub sij hawm koj nrhiav tau koj tus txiv thiab koj nco qab tau koj tus txiv no, koj twb tsis tau coj khaub ncaws ne. Lub sij hawm thaum koj nco qab thiab koj nrhiav koj tus txiv no, nws yog lub caij yuav kaj ntug ne. Koj tuag rau thaum yuav kaj ntug ne. Hais li ntawd rau kuv na. Es txog kiag lub caij koj tuag ntawd ces koj nco qab ne. Lub sij hawm koj tuag ntawd no ces nws yog lub sij hawm uas qaib qua zom zaws na. Qaib qua zom zaws es koj tuag ne. Ces thaum koj nco qab koj tus txiv no ces yog lub sij hawm uas qaib qua na, nws hais ntawd rau kuv. Ces kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias yog ib yam li lawv hais tiag tiag. Lub sij hawm thaum yus pom ntawd ces nws yog thaum qaib qua thiab thaum noog quaj zom zaws. Thaum ntawd mas nws tsis yog yus npau suav los, thaum ntawd mas yus twb hnov lawm, tiam sis mas nws ua rau yus nkees nkees yus tsis xav sawv ces yus pom kiag ntag. Ces yog koj pom li ntawd tag lawm ces muab piv li tam sim no es kuv tus txiv wb sib nrhiav tau li no lawm. Txawm koj yuav xav pom npaum cas los koj yeej tsis pom li na, yus xav pom yeej tsis pom. Los mus tau peb lub xyoo no yeej tsis pom ib zaug li na, koj xav pom los koj yeej tsis pom li lawm. Yav tag los mas tau kuv niam kuv txiv lawv pheej tsis pub piav na yom, muaj muaj mob, muaj muaj mob ces lawv tsis pub piav li. Tsis pub piav txog lub neej no thiab tsis pub tham nrov txog qhov ntawd li. Ho tam sim no no ces thaum uas nrhiav tau no lawm los kuv tus nus yeej tseem tsis tau pub piav li thiab, tiam sis mas nws tsis muaj mob thiab ces yus kuj xav tias tsis muaj mob los tsis nyaj tsis ua cas thiab ces lawv Thaum ntawd lawv thiaj tuaj thov kuv mus ua movie ces mus ces kuv thiaj piav qhia lawv ces lawv xav xav paub ces thiaj li xav xav paub na, xav xav paub ces thiaj li taij taij ces thiaj li tias piav tsis ua cas rau qhov tias twb tsis muaj mob lawm, nrhiav tau lawm ces tsis mob, xav pom tsis pom li lawm. Koj xav xav kom yus rov qab pom dua yeej tsis pom li lawm, koj nco nco lub sij hawm thaum yus pom ntawd los yeej tsis pom li lawm, yeej tsis pom li lawm. Thaum lub sij hawm yus nrhiav yuav tau ntawd ces no yuav tau tsis tau, yuav tau tsis tau ntawd los tseem ua rau yus pom thiab, pom ib nyuag zaug ob nyuag zaug. Tiam sis txij li yus nrhiav tau los rau tsam no ces tsis pom li lawm. Tsis pom tsis ntsib, koj xav pom los tsis pom. No muaj tej thaum uas yus nco nco nws na, koj nco nco nws rau nruab siab tas mus li, tiam sis yus pom kiag nws tsis paub hais ib lo lus rau nws, vim nws yog ib tug neeg muaj poj niam, yus yog ib tug neeg muaj txiv xwb, pom tsis paub hais. Tej thaum yog nws nco nco yus ces nws hais tias neb puas nyob zoo no rau yus. Tej thaum yus nco nco nws ces yus hais tias neb puas nyob zoo no xwb. Koj pom kiag los yus tsuas hlub li yus niam yus txiv xwb, thiab hlub li yus tej nus xwb, yus tsis tau hlub ib yam li yus tus txiv. Vim rau qhov tias nws yog tus muaj hnub nyoog tshaj yus, yus thwm tau tias nws yog tij. Yus yog tus hluas tshaj nws, nws thwm tau tias yus yog tub yog nyab no ces tsis thwm, tiam sis mas yeej tseem muaj qhov hlub rau nruab siab. Nyob nyob ib tug neeg no yog tus neeg yus tsis tau pom dua li, nyob nyob yus pom dheev yuav kom yus kua muag los yus quaj thiab kom yus dai lias mas tsis yog tus ntawd ces tsis muaj lub siab xav li ntawd na. Txawm yog kiag ib tug nom tus huab tais rau yus los yeej tsis xav, yeej tsis muaj qhov ntawd. Es kuv thiaj muab kuv zaj me neej neeg no los piav rau peb sawv daws mloog. Tseem tshuav ib txoj kev nyuaj siab, tseem tshuav ib txoj kev uas khuam siab rau yus xav. Es kuv lub neej no ces tsis muaj txoj kev kaj siab li luag tej, es muaj txoj kev nyuaj siab xwb. Hais txog ntawm kuv tus txiv hlub kuv hlub hlub kawg, tiam sis mas yus yog ib tug neeg uas tsis muaj txoj hmoo li luag tej na. Kuv thiaj tu tu siab rau kuv lub me neej uas tsis zoo li luag tej. Tsis zoo li luag tej, qhov kuv tu siab tshaj plaws ces yog kuv tu siab qhov uas thawj tiam es kuv twb tsis muaj ib tug tub, es kuv twb, thaum kuv tuag es twb tsis muaj leej twg los es saib xyuas kuv, es lawv thiaj li tsis muab kuv lub qe lov es kuv thiaj li paub. Es lawv muab kuv lub qe tsoo tsis muab kuv lub qe lov no na, lawv cia li muab kuv lub qe zuaj xwb tsis muab kuv lub qe lov. Es kuv twb txom txom nyem li ntawd, kuv los los kuv tseem los nrhiav tsis tau kuv tus txiv thiab raws tsis cuag kuv tus txiv. Es kuv tseem los mus yuam kev rau ib lub neej li ntawd es kuv tseem rov qab tuag mus tsis muaj su thiab. Tsis muaj su, tsis muaj nyuj dab, tsis muaj es no qaib muaj npua es kuv tseem rov qab tuag mus ua ib lub neej txom nyem yoo tshaib puag pem tej kev ntawd thiab. Es kuv mam rov qab los ua lub neej no es kuv cia li lam los lawm xwb, lam los hais tias kav liam lam mus no es lam los xwb no ces, tab sis kuv los es kuv tus me txiv uas kuv coj los no nws hlub hlub kuv hais li ntawd ces kuv mam li los xav es kuv muaj, kuv yug ob tug me nyuam no xwb es kuv coj plaub tug no na lawv hais ntawd. Kuv txawm ho tsis yug lawm seb puas muaj li lawv hais thiab. Nyob nyob lwm hnub yog kuv tsis tshua txom nyem heev, kuv tsis tau laus tseem yug laib, kuv mam yug, kuv xav li ntawd ces kuv txawm ho tsis yug seb puas muaj li lawv hais thiab. Ces kuv xav rau kuv lub neej no ces kuv tu siab rau kuv lub neej, kuv tu siab kuv txoj hmoo es kuv ces yog ib tug neeg uas hmoov phem tshaj plaws luag tej, tsis muaj txoj hmoo zoo li luag tej. Ces yus tus txiv hlub hlub yus thiaj los, yus thiaj los los kua muag rau yus lub neej na. Kuv ntseeg tias lawv cov saub uas lawv saib ntawd saib yeej yog tiag tiag li lawv hais. Vim hais tias lawv saib lawv yeej hais raug tag nrho li. Lub sij hawm thaum koj pais pom koj lub neej thiab lub sij hawm thaum koj pom ntawd ces koj nco nco nws hos. Lub sij hawm thaum koj pom ntawd ua rau koj lub siab yuj fab yuj fwj, thiab koj tuag thaum yuav kaj ntug, es koj pom lub sij hawm yuav kaj ntug xwb. Lawv hais yeej yog tag nrho li no, txhua qhov lawv hais yeej yog, ib tug hais ib yam nkaus ntawd, ob tug los hais ib yam nkaus, peb tug hais ib yam nkaus. Tej ib tug uas nws yog tus yawm txiv Nplog xwb kuv twb tsis tau qhia nws li, nws cia li hais tag nrho los thwj ib yam li ob tug yawm txiv Hmoob hais thiab. Kuv yeej ntseeg tias yeej yog li ntawd. Nws cia li hais rau kuv hais tias, koj coj koj tus txiv no los, es koj tus txiv no muaj ib lub tias nyob ntawm qhov tso ntawm ib sab duav ne, koj mus saib seb puas muaj li kuv hais me. Nws hais ntawd. Kuv tus txiv muaj li ntawd tiag na, yeej muaj li ntawd tiag. Ces kuv muab xav los lawm ces yeej yog ib yam li nws hais tiag na. Yeej yog ib yam nws hais, txhua txhua yam nws hais. Es kuv muab kuv lub me neej thiab zaj me neej neeg piav los xaus li no rau peb mloog xwb. Kuv ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg, tsoom tub ntxhais hluas, los yog tsoom niam tsoom txiv, txhua leej txhua tus nej txhawb nqa kuv los tas mus li. Kuv yuav zoo siab thiab yuav ua nej tsaug. Tag nrho tiam neej no los yuav paub tsis tag nej tus txiaj tus ntsig nawb. Es kuv zoo siab hais tias nej txhua leej txhua tus nej tseem txhawb dej siab rau kuv, hais lus zoo zoo rau kuv. Txawm kuv yog ib tug neeg txoj hmoo phem phem es kuv ho txoj hmoo zoo li ntawd los tiam neej no nej twb nyiam nyiam kuv, nej twb hais lus zoo zoo rau kuv, kuv tus txiv twb hlub hlub kuv. Es tsuas yog tias kuv los nco qab tau kuv lub neej es kuv tu tu siab xwb. Ho hais txog ntawm txoj kev hlub, ces kuv niam kuv txiv los yeej hlub hlub kuv ib yam, kuv tus txiv los yeej hlub hlub kuv ib yam. Es kuv twb muaj ib txoj kev sov siab thiab muaj ib co phooj ywg coob coob li nej. Tsis tag li ntawd los cov me phooj ywg hauv zej hauv zos no lawv twb nyiam nyiam hlub hlub kuv, es lawv twb ua siab zoo zoo tag nrho txhua leej txhua tus rau kuv. Txawm hais tias kuv ho coj tej poj niam me nyuam yaus ib pab li ntawd los lawv yeej nav nav thwm kuv, muab kuv saib ua tus loj, muab kuv saib ua tus tseem ceeb. Es lawv yeej hais lus zoo, muaj qab muaj tsuag nqa tuaj rau kuv noj. Muaj ib qho qhov twg lawv hais lawv ntshai tsam kuv tsis mus los tseem ua ntawv tuaj mus caw kom mus kom tau, koom kom tau. Es kuv zoo siab tshaj plaws rau kuv tiam neej no thiab kuv ho tu siab rau kuv ob tiam neej tag los thiab. Es kuv lub neej ces yog ib lub neej nyuaj nyuaj siab tag ib sim neej no los kuv twb tseem ua. Kuv muab piav los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws kom nej paub txog kuv lub neej tias kuv txom nyem thiab kuv nyuaj siab, thiab kuv lub neej ntxhov siab npaum li cas, thiab kuv tsis muaj txoj kev kaj siab li luag tej. Tab sis los rau tiam no es kuv twb muaj txoj kev kaj siab lawm. Tsuas yog tu siab zog qhov uas kuv rov qab paub tau kuv lub neej no es ua rau kuv los kua muag me ntsis xwb. Los kuv yuav zoo siab thiab kuv xav kom kuv muaj txoj sia nrog nej nyob ntev ntev mus ib txhis nawb. Ua tsaug ntau os, sib ntsib dua nawb.